Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр! Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Бүгүн студия үлэлиэхтэрэ Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Дьэ, кэлиҥҥи кэмҥэ оҕону төрөөбүт тылынан иитиигэ улахан болҕомто ууруллан эрэрин бэлиэтии көрөбүт. Ол курдук сыл аайы кыра саастаах оҕолорго аналлаах кинигэлэр бэчээттэнэн тахсаллар. Кинилэргэ аналлаах сахалыы мультипликационнай киинэлэр айар буоллулар, атын тыллартан да тылбаастанан тахсаллар. Дьэ бүгүҥҥү биэриигэ Москва куоракка олорон оҕолорун сахалыы эйгэҕэ иитэр элбэх оҕолоох ыал ийэтин Мария Осипованы ыҥырдыбыт. Итини таһынан кинилэр оҕолорун оскуолаҕа буолбакка, дьиэ кэргэҥҥэ үөрэтии бырагырааматынан үөрэттэрэллэрин уонна бу ыал үлэлэрин, дьарыктарын туһунан билиэххит. Үтүө күнүнэн Мария, биэриигэ кыттарга сөбүлэспиккэр махтанабыт. Дьаан бастаан ыйытыахпын баҕарабын, хантан төрүттээх ыалгытый, туох идэлээххитий? Дьэ ол туһунан кылгастык радионы истээччилэргэ билиһиннэрэргэр көрдөһөбүн. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, ыҥырыгыт иһин эһиэхэ махтанабын. Мин бэйэм туспунан кэпсиирэ буоллаха, мин эбээм Тантай улууһуттан төрүттээхпин, Сакырыыр орто оскуолатыгар үөрэммитим. Тохсус кылаас кэннэ республиканскай лицейга туттарсан киирбитим. Лицей бүтэрэн баран Олимпиада нөҥүө Красноярскай куоракка Институт цветных металлов диэҥҥэ киирбитим. Ол онно үөрэнэ тиийэн бараммын кэргэммин көрсөммүн бииргэ буолбуппут номнуо 15 сыл буолбут эбит, 15 сылтан ааспыт. Кэргэним буллаана Сунтаар Бүлүүчээнтэн төрүттээх. Иккиэн биир идэлээхпит, горный инженердарбыт. Кэргэним үөрэҕин бүтэрэн баран үс сыл вахтанан Чукотка үлэлээбитэ. Ол кэннэ ыал киһиэхэ ханнык барсыбат үлэбит диэн эмээр ремонунан дьарыктанан хаалаабыта. Межвахтатын кэмигэр ремонан дьарыктанар этэ. Мин эмиэ студент сылдьыахпыттан, туосанан оҕордохпуттан ордук творчествонан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Ол иһин студент сылдьаммын миэхэ улаханнык барсыбат үөрэхэбит диэн өйдөөбүтүм. Үксүн бэйэбин өйдүүрбүттэн оннук творческай киһибин диэнэбин. Билигин биһиги түөрт оҕолоохпут, Москваҕа олоробут. Улахан уолбут уон үстээх Эрчим, кыыспыт Сандаара аҕыстаах, орто уол Арчын икки аҥаардаах, үһүн туолара чугаһата уонна кыра уолбут Дьулуур буолунньуга биир сааһын туолар. Дьиэ тэппитин курдук элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн билигин Москва куоракка тиийэн олохсуйан олороҕут. Дьэ маннык уустук быһаарыныыны хайдах ылыммыккытый? Эппитим курдук Красноярскай куоракка студеннаабыппыт уонна үөрэнэ сылдьан Россия атын куораттарынан үгүстүк айанныыр этибит. Новосибирскайга даҕаны Сибиир куораттарынан, Москваҕа, Питерга конференцияларга араас тохторго сылдьар этим. Уонна оттон арааһа төрүттэр бүттүтэллэр оҕолор көс олохтоох норуоттар. Ол иһин хаһан даҕаны мынык улаханнык толлубакка эрэ быһаарыммыппыт көһөргө. 2019 сыллаахха семейное образование фестивальга бара сылдьыбытым. Онно тиийэ сырыттахпына кэргэммэр манна олоруохпун баҕарар эбиппин диэбиппэр киһим судургубаайдык чэ көһүөххэ диэбитэ. Сып-сып хомунаммыт тиийэ охсубуппут ол жыл аҕыйах ый буолан баран уонна бу олорбуппут уже төрдүс сылыгар манна. Мария то Москва куоракка дьиэ-уот төлөбүрэ, олоруу бэйэтин сыаната да элбэх үбү-харчыны эрэйэр буолуохтаахтар. Дьэ маннык улахан дьиэ кэргэн ийэлээх аҕата тугунан дьарыктанаҕытый? Дьиэ кэргэн дохуотун, ороскуотун хайдах быһаараҕытый? Кэргэним эппитим курдук ремонан дьарыктанар. Бу сфераҕа төһө да быстах үлэ курдук били межвахтатын кэмигэр хаалаатар олус бэриниилээхтик уонна таһыыралаахтык үлэлээн дьон хайҕабылын ылар. Постоянный клиеннардаах Москваҕа тиийээт үһүс күнүттэн объект булан үлэлиир-хамныыр тутаах киһибит. Мин буллаҕына Дьокуускайга олорор эрдэхпитинэ иһинэн дьарыктанар этим. Заказка family луктары, платьялары тигэрим. Бэйэм выкройка оҥорор бюро арыйа сылдьыбытым, индивидуальный выкройкалары оҥорор этим. Ону тэҥэ мастер-класстары кэлин ыытар буолбутум. Онтон көспүппүтүн кэннэ онтум барытын тохтоттоҕум дии. Ол эрээри ол ыппытым миэхэ оҕо олорор кэммэр олус көмөлөстө дии саныыбын. Быстах проекттары ылсан эбии дохуот киллэрэбин. СММ буоллун, таҥас бырыанын арыйыы, маркетплейстарын кытта үлэ, диэбит курдук. Оттон олорорун тухары уонна мэлдьи үөрэн дииллэрин курдук эбии үөрэххэ үөрэнэн билигин коучинг диэн эйгэҕэ умса сылдьабын. Дьэ кырдьык аныгы олох тэтимигэр саҥаттан саҥаҕа киирсэн иһэр буоллаххыт дии. Мария оттон оҕолорбут оскуолаҕа бэйэтигэр баран үөрэммэккэ, нууччалыы эттэххэ, семейное образование программатынан үөрэнэллэр диэбитиҥ. Дьэ, хайдах маннык үөрэхтээһини талбыккытый? Маннык быһаарыыны дьиҥэ улахан уолум оскуолаҕа киириэн инниттэн токуйдуур этим. Эрээри бу эйгэҕэ билиим-көрүүм тута хоҕус буолан ол кэмҥэ быһаарымматаҕым уонна оскуолаҕа киирбитэ уолум. Икки сыл куоракка үһүс оскуолаҕа үөрэммитэ. Онтон биир сыл мин дойдубар бэйэм үөрэммит оскуолабар Кырыырга үөрэммитэ. Ол кэннэ буллаан 19 сыллаахха ол баарын этэн аһарбытым курдук семейное образование диэн фестивальга тиийэн илэ харахпынан маннык үөрэнэр оҕолор, маннык оҕолорун үөрэттэрэр дьиэ кэргэннэр бааллар эбит диэн илэ харахпынан көрөн бу сфераҕа уһаарыллыбыттара ырааппыт экспертартан билии, көрүү ыламмын эрэх-турах хананан уолбун ити сылтан семейное образование диэн көһөрбүппүт. Онон онтон ыла үөрэнэ сылдьар. Дьэ бу үөрэх систиэмэтин туһунан сиһилии кэпсииргэр көрдөһөбүн. Манна традиционнай оскуолаҕа үөрэтиллэр предметтэри барытын үөрэтэллэр эбит дуу, эбэтэр атын ураты былааннаахтар дуу? Бу үөрэхтээһин уратыта диэн алар өрөһүттэн тутулуга суох онлайн ханнык баҕар бэйэҥ расписаниеҕынан расписаниеҕын аттаран баҕарбыт бириэмэҕэр бэйэҥ тэтимҥинэн дьарыктанаҕын. Программата барыта ФГОСка сөп түбэһэр, предметтэр бары бааллар. Судургутук эттэххэ, барыта биһиги билэр оскуолабыт курдук, эрээри барыта интернет нөҥүө. Билигин онлайн оскуола олус элбээбит. Манна хайаан да семейныйга үөрэнэр эрэ буолбакка, көннөрү оскуолаҕа үөрэнэр дааҕа били эбии дьарык курдук, маннык репетиторы кытта дьарыктанар курдук эмиэ дьарыктаныан сөп бэйэтэ. Эрчим буоллаҕына зачислением диэн тарифтаах үөрэнэр. Ол аата судургутук өйдөөтөххө кини личный дьыалата Москва чааһынай оскуолатыгар баар. Онно ити онлайн оскуолаҕа үөрэммит сыаналара ол онно тураллар. Онно ол чааһынай оскуолаҕа баран тохсус, онно 11 кылааска баран экзаменнарын туттарар государственный экзаменнарын. Онтон үөрэх чааһын этэр буоллахха, хайдах барарый диэтэххэ, холобур, видеоуроктары көрөр, видеоурок лекция курдук көрөр, теоретическай чааһын. Онтон онно же сайтка ол биир урок иһигэр тренажердар бааллар, ол тренажердары оҥорор, консультациялаах, чатка буоллаҕына үлэ чааһын бириэмэтигэр учууталлар эппиэттииллэр, хоруйдуҥ эрэ араас эппиэттииллэр. Уонна дьиэҕэ үлэтин буоллаҕына анал бланкаҕа маннык толорон ыытар. Уонна хайыыр дьиҥнээх учуутал, тыыннаах учуутал ону бэрэбиэркэлээн били оскуолаҕа курдук эмиэ сыана туруоран ыытар. Онтон сорох предметтэргэ холобур физкультураҕа, трудка, эбэтэр литератураҕа наизусть иин буоллаҕына маннык видеозаписьтаан ыытаҕын. Ол иһин барыта дьиҥнээхтии хымыйанан маннык ради галочка эрэ буолбатах барыта дьиҥнээх учууталлар, дьиҥнээх үөрэх, уонна дьиҥнээх программа. Аны барытын бэйэҕэр били табыгастаах гына расписаниеҕа нараттарыахха наада диэбит курдук. Предметтэр бары бааллар. Уолбут эмиэ араас сыананы барылаһдьыыт ол иһин ирдэбиллэрэ үрдүк диэммит билэбит. Уонна сыаналарын билиитинэн сөптөөх сыаналары ылар. Годовой сыаналара буоллаҕына түөккэ бэскэ үөрэнэр. Эрээри чэппэр иһигэр оттон иккилээх, үстээх да буолааччы. Дьэ кырдьык ураты сонун система эбит. Аны манныгы ыйытаары гынабын, дьэ дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы кэпсэтэҕит, оҕолор оскуолаҕа үөрэммэттэр, оҕо уһуйааныгар сылдьыбаттар. Москваҕа олорон улаатан, кэлин атын эйгэҕэ киирдэхтэринэ, уустуктары көрсүөхтэрэ диэн санаа баар дуо эһиэхэ? Маннык санаа хаһан да кэлбэтэҕэ. Төттөрүтүн бэйэбит тылбытын билэр буоллахпытына, ордук бигэ туруктаах буолабыт дии саныыбыт. Уонна оннук эрэллээхпит. Оҕолор көннөрү дьиэҕэ олорор эрэ буолбатах буоллахтара диэн биир дьону кытта алтыһаллар, хайыыллар. Онно түргэнник доҕор булуналлар. Араас ситуациялар эмиэ холобур детскай площадкаҕа да буолаллар, онно манна сырыттахха даҕаны улахан куоракка сырыттахха дьону кытта син биир алтыһаҕын ба оннук сылдьан киэҥ сиргэ сылдьан ордук эрэллээх, элбэх билиилээх-көрүүлээх буолуохтара диэн эрэнэбит. Мария, оттон дьэ сахалыы эйгэҕэ иитии, саха тылын билии дьиэҕэ-уокка эрэ кэпсэтиинэн муҥурдаммат буоллаҕа дии. Саха литературатын, культуратын билии эмиэ онно киирэр. Уонна оҕо суруйар дьоҕурун эмиэ сайыннарыахха наада дии саныыбын. Дьэ, эһиги бу кыһалҕаны хайдах быһаараҕытый? Аһаа, олус сөпкө эттиҥ ити аҥардас кэпсэтиинэн эрэ муҥурдаммаппыт. Билиҥҥи уйаҕа буллаҕына туох дии, барыта маннык үчүгэй баайтык бэйэтэ бэйэтиттэн диэбит курдук сылдьан эрэ биир ыал барыта саха ыала эрэ барыта алаадьылыыр, иэри-туому тутуһар, онно-манна бардахха холобур оҕолорго иһин биир кэпсии сылдьаҕын манныккынабыт, чилэри аһатабыт, күндүлүүбүт диэн айылҕаны кытта кэпсэтэн игин ини барытын били күннээх олохпутугар маннык тутуа сылдьар буоламмытын биир оҕолор көрө истэ сылдьаллар дии саныыбыт. Уонна улахан оттон ыһыахха сылдьан эмиэ культураларын көрөллөр, сэҥээрэллэр. Мин иистэнэр буоламмын кыыһым эмиэ иис нөҥүө холобур туохпутун билэр национальнай таҥастарбытын, оһуордарбытын, мандарбытын бэйэтэ эмиэ оҕуруолуурун сөбүлүүр. Кыраларбытын дьиэбитигэр тутарбытыгар сахалыы ырыаларынан эрэ тутабыт. Анна Москваҕа оттон саха киинэлэрэ премьералара бөҕө буолаллар. Аны көтүппэт буола сатыыбыт. Кинигэлэр тустарынан этэр буоллахха, эмиэ Дьокуускайга кэллэхпитинэ, бардахпытына бэһээт бичиктэн кинигэ бөҕөтүн хомунан илдьэбит. Бастаан бэйэлэрэ аахпатардахтарына улаханнык ааҕан доргуччу ааҕар этибит бары бииргэ. Сахалыы литература осыынан оҕолорго аһылынлаах элбэх үчүгэй, наһаа үчүгэй оннуга. Ити эрээри арый улаатан эрэр оҕолорго подростоктарга аҕыйах оҕус диэн бэлиэтии көрөбүн. Уонна учебнай литератураны эмиэ атылаһааччыбыт уонна буллаҕына хайыыбыт эмиэ кылгас текстары игин диктаннаан хоруттарааччыбын оҕолорбор. Истэргэ наһаа үчүгэй бу эһиги оҕолоргутун иитэр ньымаҕыт эдэр төрөппүттэргэ холобур буолуон сөп эбит. Дьэ, дойдуларыттан тэйэн да олохсуйдаллар төрөөбүт тылларын, үгэстэрин, күннээҕи олохтору тутта, ону ааһан өссө тарҕата сылдьар дьону киһи үөрэр истэр. Холобур, биһи биир биэрибитигэр Сербияҕа олорон сахалыы мультиктары айар Лугиновтар диэн ыаллар ыалдьыттаан тураллар. Онтон сиэттэрэн маныгы ыйытаары гынабын. Дьэ киһи дойдутуттан тэйдэҕинэ төрөөбүт тыл киһи олоҕор оруола уонна суолтата диэни хайдах өйдүүр эбитий? Аҥардас дойдутуттан тэйбитэрэ буолбакка мин санаабар олох бэйэтин тутула. Киһи төрүөҕүттэн улаатан, ыал буолан, оҕолонон, үүнэн-сайдан истэҕин аайы төрөөбүт дойдугун, өбүгэҕин кытта сибээһин күүһүрэр дии саныыбын. Соторутааҕыта маннык диэн истибитим. Айылҕаҕа мас лабаалаах өттө баар дии, үөһэ өттө. Кини һилистэринээҕэр улахан буола улааппат эбит. Ити аллараа өттө төһөннөн киэҥ, дириҥ һилистээх да, оччонон лабаалар эмиэ киэҥ, элбэх хойуу буолар эбит. Ол аата прямой зависимость курдук буолар дии ити. Төрүттэргин, тылгын, бэйэҕин холобур билэр буоллаххына, төһөннөн билэҕин, оччонон дьаһайдаҕын диэбит курдук. Ити суолтата диэҥҥэ хоруйум буоллун дии. Онтон оруола диэтэххэ, миэхэ тус бэйэбэр маннык кэлэр төрөөбүт тылым бэйэбин чинчийэрбэр көмөлөһөр диэммин бэлиэтиибин. Тылбыт наһаа баай уонна өбүгэлэрбит олус мындыр буоланнар тылга ынырык элбэх послание ыыппыттар дии саныыбын. Аны расшифровкалыырбын сөбүлүүбүн ахан. Холобур, ис туруктар тустарынан киһиэхэ үс сүрүн турук баар дии. Махтал, таптал, куттал. Бу тыллары турук эрэ буолбакка, биир күлүүс курдук тыл ситимниир аҥардара барыларын киэнэ тал диэн. Ол эбэтэр ханнык туругу таларыҥ киһиттэн бэйэтиттэн эрэ тутулуктаах. Ити мындыр баайдык инник үчүгэй баай послание курдук хаалларбыттар диэн бэлиэтии көрөбүн. Уонна итинник курдук туохтары буллахпына наһаа астынабын. Били туох курдук хадара онньу-онньу сылдьар курдуккун. Уонна маннык туора секрет билбит курдук. Ол билбитиҥ буоллаҕына эйиэхэ аныгыскы уровеньҥа тахсаргар били көмө буолар туох курдук күлүүс курдук. Оннук ылынабын. Дьэ, Мария, кырдьык олоххо даҕаны, бу тылга даҕаны сүрдээх мындыр сыһыаннааххын быһыылаах. Эн бу сахалыы тыыҥҥа оҕо эрдэхтэн иитиллибитиҥ, онтон ону ааһан өссө улахан кылаастарга бу отой сахалыы тыыннаах республиканскай лицейгэ үөрэммитиҥ бу эн тылгар-өскөр даҕаны сүрдээҕин олоҕу көрүүгэр даҕаны наһаа биллэр. Үрдээх бу истэргэ үчүгэй баҕайы, эйигин кытта кэпсэтэргэ даҕаны. Уонна дьэ бу манныгы ыйытаары гынабын арый атын соҕус хайысхалаах боппуруос. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр үксүгэр да буоларын курдук сүрүн булааччы-талааччы аҕаҕыт буоллаҕа дии. Дьэ кини квартира өрөмүөнүнэн дьарыктанар эбит. Улахан куоракка оттон конкуренция эмиэ улахана биллэр. Дьэ кини сакааһын хайдах буларый? Эпкэтэҕин, аҕабыт хаамай тутаах киһибит. Биллэн турар, киэҥ куоракка тутуу тиигинии турар, үлэ элбэх, киһи элбэх, заказ элбэх. Онно бэйэтин заказтарын кини туһаннаах сыһыарыыларынан били хайыыр туһанар. Уонна үксүн били үлэлэспит клиеннэрэ билэр дьонноругар сүбэлээн, бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэннэр ыҥыраллар. Онно улахан куоракка дьон араас буоллаҕа дии. Уопсайынан даҕаны дьон араас. Онон билбэт дьоҥҥун кытта биир тыл булан эрэллээх буоларыгар бэйэтин иһиллэнэрэ, айыыларын, иччилэрин кытта сибээһин тута сылдьара эмиэ ордук көмөлөһөр дии саныыбын. Марияттан бэйэҥ дьиэ хаһаайкатын күннээҕи түбүгүттэн ордон эмиэ дохуот киллэрэр дьарыктааххын. Дьэ ол туһунан сиһилии кэпсииргэр көрдөһөбүн. Баарын этэн аһарбытым курдук хүрбэ биир сылтан коучинг диэн эйгэҕэ умсан коучинг в родительстве диэнтэн саҕалаан билигин международный сертификатлаары үөрэнэ сылдьабын. Коучинг буоллаҕына мин бэйэм олохпор олус туһалааҕын билинэн, бу чахчы олус туһалаах инструменнардаах эйгэ диэммин хаҥайдэбэр бигэрэллээхпин. Биллэн турар, оҕолорум кыраларыгар сүрүн бириэмэм үксэ барыта кинилэргэ барар этэ. Билигин кырабыт иһин улаатан биирин тулаар сылдьар, улахаттарбыт эмиэ оҕо көрсөн көмөлөһөллөр. Уонна хаамай сөбүлээбитим диэн биһиги сахалыы толгубутугар наһаа майгынныыр мындыр уонна киһи бэйэтин иһиттэн баар эрэ таһаарар эйгэ. Оҕолор мин курдуккун, манныккын хана маннык буолар диэн үөрэх, били үтүктээһин үөрэх буолбатах, именно киһи бэйэтигэр баарын эрэ таһаарар, таһаарарыгар көмөлөһөр эйгэ. Дьэ Москваҕа хайсах төрдүс сылын олорор дьон Москваҕа олорор үчүгэй өрүттэрэ уонна ыарахаттара туох дии саныыгыный? Уонна Москваҕа инникитин хаалан олохсуйар былаан санаалааххыт дуу эбэтэр атын былааннар бааллар дуу? Улахан уолум манна үчүгэй баайы быһаарыы биэрбитэ. Хаһан эрэ миигиниттэн ыйыппытым ону маннык диэбитэ. Москваҕа хаһан даҕаны чуҥкуйбаххын диэбитэ. Мин эмиэ оннук дии саныыбын. Баҕарбыт сиргэр ханна баҕар тиийиэххин сөп, барыта баар. Тугу баҕарбыт барыта баар диэбит курдук. Онтон минустары диир буоллахха, оттон биллэн турар, куорат улаханын иһин айаҥҥар күнүҥ аҥара барар диэбит курдук. Ол ыарахаттарга киирсэрэ буолуо. Уонна дьиэ-уот ыһыаналаах биллэн турар. Ханна эбит бараҕыт дуу диэ. Көс олохтоох ыал буоларбытын билиммиппит, ол иһин көстөн иһиэҕэ. Аа, дьэ, кырдьык оннук буоллаҕа дии. Оттон эһиги бэйэҕит үлэҕит, дьарыккыт, оҕолоргут үөрэхтэринэн даҕаны ханна баҕарар олороҥҥут үлэлиэххитин, үөрэниэххитин сөп эбит. Дьэ, оттон оҕолоргутун кытта иллэҥ кэмҥитин хайдах атаараҕытый? Бары бииргэ иллэҥ кэммитигэр дьиэҕэ буоллаҕына настольнай оонньууну оонньуурбутун сөбүлүүбүт. Эбэтэр таһырдьа пааркаларынан, сквердарынан күлэйдиирбитин сөбүлүүбүт. Кэргэним күлэн этэр, Москваҕа тиийиэхпиттэн тыаҕа ордук элбэх таһырдьабын диэн күлэр. Хас биирдии район аайы парка бөҕөтө баар. Ол иһин Чөбай ырыа аайы атынтан атын паркаҕа күлэйдиигин. Онно барыта оборудованнай, площадкалардаах, туохтаах оҕолорго даҕаны улахан да дьоҥҥо интэриэһинэй. Мария биэриигэ кыттыбыккар махтанабыт уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥэ чэгиэн, чөл туругу баҕаран туран биир дойдулаахтаргар баҕа санааҕын тиэрдэргэр көрдөһөбүт. Улахан махтал, туох баар үчүгэй баҕарабыт, чэгиэн буолуҥ, чэбдик буолуҥ, төрөөбүт тылгытын харыстаан, туохтан даҕаны толлубакка, сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктаныҥ, тэҥҥэ олоруҥ. Манан Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын түмүктүүр. Бүгүҥҥү биэриигэ Москва куоракка олорон оҕолорун сахалыы эйгэҕэ иитэр элбэх оҕолоох ыал ийэтэ, Эбээн Бытантайтан төрүттээх Мария Осипова ыалдьыттаата. Биэриини бэлэмнээтилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы. Иитиллибит ийэ сири илгэ тыыннаах буолар, төрүттэммит түөлбэ сири төлкө куттаах буолар. Хайа да сир уһугар аргыстастын айыы тыына, хайа да дойду буоругар арчылаатын алгыс тыла.